Паян кӑнтӑрла иртсен тӳпере кӗр кӗрленине Шупашкарта тата тӗп хула ҫывӑхӗнче пурӑнакансем пурте илтрӗҫ. Чӑваш Ене ҫӗршыва хисепре тивӗҫнӗ «Стрижи» ушкӑн вӗҫсе килчӗ. Ҫичӗ самолет хула ҫийӗн сахалтан та 5 хут ҫаврӑннӑ хыҫҫӑн ҫеҫ ҫӗр ҫине анса ларчӗ. Ҫапла майпа Шупашкарта пурӑнакансене сывлӑх сунчӗҫ вӗсем. Пилотсене чӑваш ҫӑкӑр-тӑварӗпе кӗтсе илчӗҫ. Стрижи ушкӑна чӑваш халӑхне тӗп хула 550 ҫул тултарнипе саламлама чӗнсен пӗр шухӑшсӑрах Шупашкара килме килӗшнине палӑртаҫҫӗ летчиксем. Нумай хулара пулнӑ. Чӑвашра вара пуринчен те ӑшӑрах кӗтсе илеҫҫӗ. Тӑван киле килнӗ пекех туятпӑр хамӑра, теҫҫӗ вӗҫевҫӗсем. Пӗрре мар кунта пулнӑ ушкӑн хальхинче ҫӗнӗ программӑпа килчӗ. Ушкӑна ертсе килнӗ Сергей Осяйкин полковник пӗлтернӗ тӑрӑх, вӗсем хӑйсен вӗҫевне самай кӑткӑслатнӑ. Ултӑ пилот пӗр ушкӑнра. Пӗри пӗччен ӑсталӑхне кӑтартать. Вӗршӗнсен пултарулӑхне хальхинче 2 кун курма пулать. Вӗсем кӗҫнерни кун ҫурла уйӑхӗн 22-мӗшӗнче тренировка ирттерсе хула ҫийӗн вӗҫеҫҫӗ. Шӑмат кун ҫурла уйӑхӗн 24-мӗшӗнче халӑха савӑнтараҫҫӗ.